Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, ҩаԥхьа аефир аҿы ишәыдаагалоит араионтә жәабжьқәа. Урҭ шәеилсыркаауеит сара, Асҭанда Папба. Ҳаҭыр зқәу аԥсуа жәлар, ишәыдаҳныҳәалоит ԥсыцқьала еиқәырхо, ҳфырхацәа рыԥсқәа зыхҭынҵо Аиааира 29 шықәса ахыҵра. Фырхацәа рыбзоурала ичаԥо Аиааира нагӡара ақәзааит, наӡаӡа аԥсуа Аԥсны дыԥшәыман дынхааит. Иаҳгәалаҳаршәап уажәы ҳаибашьра аԥхьатәи амш инаркны аҵыхәтәанынӡа ҳаибашьцәа знысыз рнысымҩа. Уи шәызлырхиеит ҳжурналист Кама Быҭәба. Передаём экстренное сообщение. В ночь с 13 на 14 августа механизированный батальон грузинской армии в количестве 1000 человек на пяти танках, вертолёте с 10 пушками пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. Август 14. Аҭоурых аҿы ари наӡаӡа ахьааи агәырҩеи, аха иара убасгьы агәыӷра зцыз мшхеит. Уи аҽны ақырҭуа фашист бџьар хкыла иҽеибыҭа ҳаԥсадгьыл дақәлеит. Август 15 рзы Гагра араион Цандрыԥшь идыртәаз ақырҭуа десант Урыстәылеи ҳареи ҳҳәаа рнапаҿы иааргеит. Аҳәаа шаркызгьы, раԥхьатәи амшқәа инадыркны, ашьха хыҵырҭақәа акаҵәарақәа рыла Аԥсны алахьынҵа хьаас изауз зегьы дәықәлеит ацхыраара. Хатә гәаԥхарала иааны, жәҩахы ркны аԥсуаа инрывагылеит Нхыҵ Кавказаа, ачеченцәа, аказакцәа, ҟабардаа, ачеркесқәа, ауаԥсаа, ҳџьынџьуаа, убас ирацәаҩны. Жәҩахы ркны еидгылаз, ҳәарада, рымч ӷәӷәахоит. Агрессия вооружённых сил Госсовета сняли демократическую маску с нынешних лидеров Грузии и показали истинные намерения по отношению к Абхазии. С нами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Сентиабр 3 рзы Москва ақалақь аҿы аԥсуааи ақырҭцәеи аурысқәеи хмилаҭк реиқәшаҳаҭрала рнапқәа аҵарҩит аҭынчра аҭышәынтәаларазы. Аха уи ахәамԥшыкәа ақырҭцәа аиқәшаҳаҭра еилаганы Аԥсны рнапаҿы иаарымгацыз аҭыԥқәа рымпыҵахалара иаҿын. Аԥсуаа ус иужьар, узхыччар зымуа амилаҭ ақырҭқәа реиқәшаҳаҭра шеилыргаз анырба, октиабр мза 2 рзы ажәылара мҩаԥганы Гагра ахы иақәиҭтәын. Октиабр 6 рзы аҩадатәи амраҭашәара аҳәаа аҟынӡа иҭадырцәит. Гагра ақалақь ааигәара иҟаз ақырҭқәа реикәшарҭақәа зегьы ықәхын. Ианвар мза 1993 шықәса рзы Владислав Григори-иԥа Арӡынба арбџьармчқәа рнапхгаҩыс дҟаҵан. Уи аамҭазы аибашьыга бџьарқәеи аҳаирпланқәеи арра мшынтә еибашьыгақәеи рхыԥхьаӡара иацлахьан. Ари иареи мҩақәҵатәын, ирхылаԥштәын. Октиабр мза 26 рзы 1992 шықәса рзы Очамчыра ақалақь аҭарцәразы иаԥшьыргаз ажәылара лыҵшәадахеит, иара убас ноиабр 3 рзы Шроматәи ажәылареи. Илҵшәадахозаргьы, ажәыларақәа зегьы ирыман рхатәы ҷыдарақәа. уа илҵшәадахоз егьи анаҩстәи ажәылара иацхраауан. Ноиабр мза 30 рзы ақыҭа Кочара ахы иақәиҭтәын. Декабр мза 1992 шықәса инаркны Амрагыларатәи афронт напхгаҩыс дҟаҵан Мираб Кьышьмариа. Ианвартәи марттәи ажәыларагьы алҵшәа амаиуит, иҭахаз ҳаибашьцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. 1993 шықәса ииуль мза 2 рзы иалагеит мшынла аԥсуа десант Тамшь ақыҭан рыӡхыгара, хыԥхьаӡаралагьы 300-ҩык инарзынаԥшуа. Урҭ адесант рыцхыраара ӷәӷәахеит ажәыларақәа рҿы. Ииуль мзазы имҩаԥгаз аоперациа аҽазыҟаҵара иаҿын зегьы, аиҿахысра ӷәӷәақәа, аԥсҭбарақәа шырацәазгьы, аԥсуаа Шром ақыҭеи хадара злаз аҳаракырақәа Цугуровкеи аҳабҩык ирнапаҿы иааргеит. Аиҿахысра ҟалеит, аиҿахысра ӷәӷәа. Ԥсҭазаара сыҷкәын дышәит. Саб, саҭа, ишәыхьӡу шәхы шәҳардырыр ҳҭахын. Володиа сыхьӡуп, Срыкәаа Кәтол сынхоит. Шаҟа шәхыҵуеи? 63 шықәса схыҵуеит. Бықәырҵеит. 80 сыҟан уа мызкы аҟара. Ашьҭахь Лакәы днеит, ауаа рызгара даналага, сҽаласырхәит, сыҷкәын уа дышьит, ишьа сызуаз ҳәа сгьежьуа убрахь сдәықәуп. Это правда, что это трофей у тебя? Трофей. Откуда? На Архузьке. А, Сану Арху? Да. Когда взяли? Когда мы взяли? 6 лет тому назад. 2 числа. За 18 минут, да? За 18 минут, я сказал. Такие, потому что в окружение попадали. Уи нахыс Тҟәарчал ақалақьгьы уаҳа далахысыртә аҭагылазаашьа имоуит аӷа. Избанзар, урҭ аҳаракырақәа рҟынтәи ирҭахыз аҭыԥқәа зегьы унапсыргәыҵа ианушәа уалаԥшуан. Уи ашьҭахь иаанкылан ажәыларақәа зегьы. Урыстәыла аԥшьгарала хтәылак реиқәшаҳаҭра рнапы аҵаҩын Шәача, ақырҭқәа рыр Аԥсны ишалырго ала. Аха еснагь еиԥш уи иқәымныҟәеит ҳаӷацәа. Урҭ ус ианалага, ҳгенералцәа, ахыхьчара аминистр Султан Сасналиеви аштаб хадақәа реиҳабы Сергеи Дбари Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылара азырхиара иалагеит. Уажәтәи ҳара излаадыруала, иаанханы иҟоуп абри Аҟәа, абас, 50 раҟара атанкқәа, 58 раҟара артиллериа, нас ауаагьы абас 5000-ҩык раҟара абџьар зго ауаа нханы иҟоуп. Очамчыратәи афронт аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Очамчыратәи афронт аҿы аҭагылазаашьа иаҳа есааира ицәгьахоит. Уаанӡа ижәдыруеит, амашьына еиӷьӡахьан, уажә иахагьы атанк ала ихьысит, ақыҭа иалахьысит. Убарҭ артехникақәа рызегь Очамчыра еизырган, убра игылоуп. Макьана уаантә акгьы ықәрымгаӡацт. Сентиабр мза 27 рзы Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҭарцәын. Сентиабр 28 рзы аҭоурых хҭыс ҟалеит, Амрагыларатәи Амраҭашәаратәи афронтқәа рҿынтәи ҳаибашьцәа еиԥылеит Кәыдрытәи ацҳаҿы. Ҳусқәа бзианы иааит, уажәы ишыжәбо еиԥш. Ҳақалақь ҭҳарцәит. Уажәы амҩа иқәлеит. Гәылрыԥшь араион ҳәа иҟоугьы ҭацәтәуп. Ари Восточный фронт аҿы дареи ҳареи ҳаиԥыланы ҳхәааҟынӡа ҳнеироуп. Ари ацҳа ҟаԥшьы. Ацҳа ҟаԥшь ҳақәсхит. Инаҳкылоуп. Илашәыр. Аиеи, ақалақь зегь гылоуп. Сентиабр 30 рзы инаӡеит Егры аҳәаанӡа, ацҳа аҟынгьы ихадыргылеит ҳбираҟ шәыршәыруа. Аибашьра актәи амш инаркны иаанҵәаанӡа, есыҽны имҩасуаз ахҭысқәа наӡаӡа аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы иаанхоит, иара убас уи амцашыра иалагылаз аибашьцәа ргәаҿи. Мрагыларатәи, Гәымсҭатәи, Гагратәи афронтқәа рҿы иҭахеит 1719-ҩык ҳаибашьцәа. Урҭ иахьа рыԥсы ҭаны иҳамазҭгьы иҿиарын, иеизҳарын аԥсуа милаҭ ҳхыԥхьаӡара, аха ишыҟамгьы ргәымшәареи рфырхаҵареи ҳацуп. Урҭ аиааира рхы ақәырҵеит, иԥсӡам, рыхьӡ хьтәы нбанла аҭоурых аҿы иаанхоит, избанзар, збираҟ зықәдыршәыз ԥсыс дыԥхьаӡатәым. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Уи ишԥаанаго, араҟа ҳангылома, наҟ иҟоу? Оо, ҳангылап, ԥшьны ҳҭаҳтәыхзар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш, акомандирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳзырдыруеит, ҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡынба Бака, абарҭ аҷкәынцәа, абас ҟазҵаз, абас еибашьыз, Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы ҟаҳҵо. Абарҭ афырхацәа рыԥсы цқьақәа зыхҭнырҵаз аиааира нагӡара амазааит. Наунагӡа ҳфырхацәа ршьала иӡрыжәу ҳбираҟ ахашәыршәырлааит, ҳАԥсынра. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, иахьатәи ҳҭыжьымҭа гәылҭәаау аиааира амш иадҳәалан имҩаԥысуаз ауснагӡатәқәа рыла. Есышықәса ишаԥу еиԥш, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан цәыббра 30 рзы еизоит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Ҳраион анапхгара, еиуеиԥшым ахеилакқәа рхаҭарнакцәа, аветеранцәа, аибашьцәа ранацәа, арҵаҩратә еилазаарақәеи ашкол хәыҷқәеи, иара убас ҳраион ауааԥсыра. 413 мшын еиԥынкылан ицоз еиҿагылараҟны аԥсуа иԥсуареи ифырхаҵареи аиааира ргеит. Хьӡы игарцоуп ахаҵа дзиуа, рҳәоит аԥсуаа. Уахь ирхыԥхьаӡалоуп 1714-ҩык арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Урҭ рахьынтәи 70-ҩык Гагра ахақәиҭтәраан иҭахеит, 28-ҩык Аԥҵарамзатәи ажәылараан иҭахеит, 36-ҩык Ажьырныҳәатәи ажәылараан иҭахеит, 222-ҩык Хәажәкыратәи ажәылараан иҭахеит, 367-ҩык Ԥхынгәытәи ажәылараан иҭахеит, 340-ҩык рыԥсҭазаара ҿахҵәеит Цәыббратәи ажәылараан. 368-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак рыхҵоуп. Аныҳәатә митинг ааиртит арратә комиссар еиҳаб ихаҭыԥуаҩ Роман Ӡыгәба. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 39 шықәса ахыҵра амш. Ирацәоуп ари аиааира ҟаларцаз Гәдоуҭа араион ауааԥсыра ирылдыршаз. Иахьа, абра иԥшьоу аҭыԥаҿ игылоу шәыҷкәынцәа, шәашьцәа, шәаҳәшьцәа, шәабацәа, 413 мши ҵхи цоз аибашьра аӷа иҿагылеит. Урҭ еибашьуан Гагра ахақәиҭтәрантә, Мрагыларатәи Гәымсҭатәи афронтқәа рҿы. Зықьҩыла ҳаибашьцәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ауаҩы зегь реиҳа ихадоу аԥсҭазаароуп. Урҭ рыԥсҭазаара лашақәа ахҭнырҵеит иахьатәи аиааиреи уи ашьҭахь иҟалаз ахьыԥшымреи азхаҵареи. Рыхьӡ кашәар ақәымзааит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа. Аҳәара ҟасҵоит, ашәымҭак аҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәарц, аибашьра адәаҿ иҭахаз реиԥш уи ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵыз фырхацәа. Анаҩс ажәа лыман ҳраион анацәа рхеилак аиҳабы Емма Ермолова. Иахьатәи амш, аиааира 29 шықәса ахыҵра амш аныҳәа, ныҳәа дуны иазгәарҭоит ҳАԥсынра иқәынхо ажәларқәа зегьы. Сара ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду, ари аныҳәа ԥшьа амш, иахьа абра еизаз зегьы, Аԥсны иқәынхо ажәларқәа зегьы ирыдысныҳәалоит. Ҳраион ашкол аҵаҩцәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Аԥсны, сыԥсадгьыл зда сымам, сзыхӡыӡаауа, исану, иагьсабу. Ԥхыӡ избар ихазҵуадаз, иақәгәыӷуадаз ари иеиԥш? Уқалақьқәеи уқыҭақәеи атанкқәа рыӷрысуеит. Рыцҳашьарада ауааԥсыра ирылахысуеит. Аҳаирпланқәа ухәышҭаарақәа бомбала иццышәыртәуеит. Ууаажәлар еимырҵәоит. Ари зхызгода, Аԥсны? Абжьыуаа! Бзыԥаа! Аԥсуа жәлар шәызгәаӷьыз дарбан? Дарбан мықәшьхәала ишәыӷрагылаз? Знык шәҽыжәлара иаԥсам. Ари зхызгода, Аԥсны? Ирылсыршарызеи, дхәыцуазар акәхарын ампыҵахалаҩ. Аха ихы дашԥажьеи? Аха угәы камҳааит, Аԥсны! Ааӡк еиԥш еицгылт ухьырԥарцәа! Аҳәаҭыхла изааиз, аҳәаҭыхла иԥылеит. Шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа! Аԥсны азыҳәа ашьа казҭәо аԥсуаа рыҷкәынцәа! Аԥсны азыҳәа зхы иамеигӡо аԥсуаа рыҷкәынцәа! Шәнеибац! Кама Бутба лажәеинраала «Ихнымҳәыз аибашьцәа». Аибашьҩы гәымшәа аӷа дахьзырхәыз, аибашьҩы фырхаҵа зхы лазмырҟәыз, шьала идрыжәыз атәыла зыхьчоз, аҿар рԥеиԥш зхы ҭазырхоз, ихнымҳәыз аибашьцәа умҩа еиԥшуп, фырхаҵара ахьӡ гәадурала иҭәуп. Ихнымҳәыз аибашьцәа ухьӡ гәылӡуп, наӡаӡа уфырхаҵара ишьҭыхны иаркуп. Имҩаԥгаз амитинг ашьҭахь еизаз зегьы рхы дырхеит Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи ахыбрахь. Уа имҩаԥган аԥсуа гарақәа зыхьӡыз, аибашьраҿы иҭахаз афырхацәа згара зыргарақәа рцәыргақәҵа. Аԥсуаа рҿы еснагь агара ҵак ду аман, агара ахьыҵысуаз аҩнаҭа насыԥ амоуп рҳәоит. Ацәыргақәҵа еиҿылкааит аибашьцәа рыхьӡ аӡыргара зыԥсҭазаара еиҳарак азызкыз амузеи аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Гәыгәыца Џьыкырба. Ҳаҭыр зқәу еизаз зегьы, иахьатәи амш ныҳәа дуӡӡа, аӡәаӡәала, хаҭа-хаҭала зегьы ишәыдаҳныҳәалоит. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо ахаанӡа иҟамлааит аибашьра. Аибашьра иацу ахьааи агәаҩеи алаӷырӡи 83 мшы ҵхы иаҳныруан, иҳақәыӷәӷәон. Уи иахьа 90 шықәса шцогьы, иахьагьы уи ахьаа ҳацуп. Шәара шәаҭааит ацәыргақәҵа аԥсуа гарақәа зыхьӡу. Аԥсуа иԥсы ахьынӡаҭаз, адәы даннықәла инаркны, аҩны ирыдыргылон аԥсҭазаара бзиа аицырҵра аҿиара иадҳәалаз агара. Дарбан уаҩызаалак, дахьыҟазаалак аԥсуа гара ҽакала дазхәыцуан. Иахьа абраҟа ицәыргақәҵоуп 39 гара. Анацәа рылаӷырӡ рзынкыломызт, ргәы иҭаз рҿы ирзырҳәомызт. Агара иааӡаз ргәыӷрақәа здырҳәалоз рҵеицәа ршьа цқьала иӡрыжәуп ҳбираҟ. Урҭ афырхацәа ԥсӡам, избанзар, збираҟ зыгәҭыршәыз уи аԥсы ихьӡӡам, дышфырхаҵоу даанхоит. Аиааира мш иазкыз ахәылԥаз хыркәшан аконцерт ала, ақалақь агәаҿы иалыҩуан аибашьра иалиааз ашәақәа. Аиааира амш алагамҭаз Гәдоуҭа араион анапхгара ааԥхьара риҭеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ранацәа, иара убас аибашьраан амедеиҳәшьцәас иҟаз аҭыԥҳацәа. Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз ачҳареи ахамеигӡареи рзы. Дара иранашьан аԥаратә ҳамҭеи ашәҭқәеи. Ҳфырхацәа рыбзоурала аиааира чаԥоуп, иахьа иаҳхашәыршәыруа ҳаԥсуа бираҟ ршьала икәабоуп ҳәа иазгәеиҭеит иара. Ҳраион аҵара ҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа ааԥхьара риҭеит аибашьра иалахәыз арҵаҩцәа. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз агәымшәара азы. Зхысыз, шәызнысыз амҩоуп, аибашьра иацуп арыцҳарагьы, аԥсрагьы. Аха аԥсра ахьыҟоугьы аира ҟалароуп. Убас ишәеиҭәасшьар сҭахуп, шәыԥсадгьыл ишәыхьчаз, ихьча-ины ҳарҭ иааганы иаҳзааншәыжьыз, абри иацҵаны, иныҟәганы, шәарҭ шәхәыҷқәа рыла, шәмаҭацәа рыла, шәыдгьыл шәалаҽхәо, шәгәы бзиа, шәхы бзиа, адунеи аҟны иҟоу абзиарақәа зегьы шәатәашьаны, иара шәа шәхазыҳәангьы шәгәы иааҭышәкуа абзиарақәа азы убарҭ зегьы Анцәа ишәхьеигӡарц, убри убас иҟоу ахҭысқәа шәаԥхьаҟа ижәбо Анцәа иҳәааит. Аҿар ҳахьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ари абри иахьатәи аҭынчра иаҳшәырбаз. Ара нас аибашьраҟны аӡәы иџьабаа еиҳа имаҷны, аӡәы иџьабаа еиҳа идуны, ари аҩыза ҟалашьа амаӡам, зегьы аӡәк еиԥш шәеивагыланы, нас изаҳбо еиԥш, иахьа абри шәыгәҭа, ҳагәҭа иалагылоуп ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа ишәывагылаз, аӡәы ахәрак ҿеиҳәон, аӡәы бџьарк аркын, зегь рыла нас ацхыраара ҟарҵон. Убарҭгьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп аманшәалара, агәабзиара, аныҳәаҿа бзиақәа зегьы. Анаҩс азанааҭ еидкыла ахантәаҩы Изольда Чичба еизаз ирыдылныҳәалеит Аиааира амш, ирзеиӷьалшьеит зегьы ирыцку аҭынчра. Ишәыдысныҳәалоит уаҵәтәи амш иаҳзаажәгаз шәџьабаа азыҳәа, шәыгәхьаа азыҳәа, зегьы рзыҳәа даараӡа иҭабуп. Ахш аҽны цәыббрамза 28 рзы ахәыҷбаҳчақәа Брыца номер 5 ааӡаҩцәа аиҳабыратә гәыԥ ааӡамҭацәа рыман ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны ахақәиҭра зхы иамеигӡаз афырхацәа рбаҟа амҵан. Анаҩс иаҭааит Лаҭа иҭахаз ирызку абаҟа. Ахәыҷқәа иаадырԥшит рааӡаҩцәа ишрылрааӡо апатриотизм, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, аԥсадгьыли абызшәеи рахь агәыбылра аазырԥшуа. Амра каххаа иԥхаларц, сыжәлар гәырӷьо инхаларц, уаҳа аибашьра ҟамларц. Иахьа ныҳәоуп Аиааира. ииашоуп, ахақәиҭра Аԥсны иазааит, аибашьраҿы аиааира ргеит, ахақәиҭра ҳаизаргеит. Анаҩс ахәыҷқәа иоурыжьит анқьаԥыш Ҭарчқәалаҭатәи ахлымӡаах зыдҳәалаз ахәыҷқәа рхаҭаразаара иазкны. Иҳаҩсыз ашәахьа аҽны амашьынаныҟәцаҩцәа ргәыԥи иара убас ҳраион ахәышәтәырҭа аусзуҩцәеи мҩаԥыргеит акциа. Хықәкыс ирыман актәи, анаҩс аҩбатәи агәыԥқәа ирыҵанакуа аибашьра аахаз зыннажьыз ахамыхәацәа ԥарала ирыцхраарц. Иахьа иҳалшаз рацәам, аха маҷ-маҷ ҳаԥхьаҟа акциа амҽхак ҳарҭбаауеит ҳәа иазгәеиҭеит акциа алахәыла Даур Малиа. Сообщество трансферов Абхазии ҳаԥшьаҩцәа ныҟәызго атаксиқәа Гәдоуҭатәи абольница анапхгара ҳавагыланы аԥара еизганы аветеранцәа рзыҳәаны 29 шықәса аиааира ахыҵразы ҳамҭас ираҳҭар ҳҭахуп. Аибашьра аветеран Ражден Анқәаб иҭабуп ҳәа реиҳәеит акциа еиҿызкааз зегьы, избанзар, иахьа аамсҭашәалатәи ахымҩаԥгашьа иаашәырԥшыз ахә даара иҳаракуп, иазгәеиҭеит иара. Ҳахьжәбо шәызә, уи ҳа ҳаицәоугьы акаска иантәылоугьы ауаа ыҟоуп, урҭгьы ҳгәалашәоит, иаҳцәҭахазгьы ҳгәалашәоит. Уаҳа иҟамлааит, абри рыцҳара иҟало ҩыза, иахьа абна ҳганаҿгьы ҳгәалашәара аҟны убрагьы рыцҳара ауп, убригьы ҳҿы иҟоушәа иаҳԥхьаӡоит, убригьы хәшәык аиуратәы, аҭынчра ҟаларатәы шәаԥхьа абзиара шәақәшәо шәашәҟьаӡааит. Амолодежь ахәыҷқәа игылоу абри аибашьра иаҳбаз ҩыза рхаан иҟамлааит. Иҭабуп еиҿызкааз зегьы ҳәа шәаҳҳәоит ҳхырхәаны. Цәыббрамза 28 рзы Даур Ахба ихьӡ зху Ҟәланырхәатәи ашкол ахыбра аҟны иазгәарҭеит аиааира 29 шықәса ахыҵра. Ашкол анапхгареи аҵаҩцәеи еиҿыркааз аусмҩаԥгатә аҟны ааԥхьара рыман ақыҭа ахадара, аибашьра аветеранцәа, анаҩс иҭахаз афырхацәа рҭаацәара. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалагеит агимн арҳәарала, анаҩс минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз зегьы. Иазгәаҭатәуп Ҟәланырхәа ақыҭа иалиааз 30-ҩык арԥарцәа аԥсадгьыл ахьчара рхы шақәырҵаз. Саԥхьоит асиақәа. Урҭ аӡәымзарак аӡәы иҩнаҭа алахь инҿашәшәеит. Хьымӡӷыла иаб имцахә имырӡәеит. Аӡәымзарак аӡәы иқыҭа, иуаажәлар рылахь адәы ԥимҵәеит. Саԥхьоит, сеиҭаԥхьоит асиа. Издыруада, шаҟаҩы здыруада сара схаҭала? Сызхаанда? Мап, аӡәымзарак аӡәы. Ари дызтәу, ани дызтәу ҳәа, ари дызбо, ани дзышьоу, мап. Ари ихьӡ саԥхьоит, ари ихьӡ снаԥхьоит, ани ихьӡ снахысуеит, ари ихьӡ сааҭгылоит. Дызусҭада ари? Ари? Мап, мап, ишԥасыхьи, ишԥасыхьи сара шәысзымдыруа, шәысгәаламшәо, сгәы ԥшаауеит. Акы, шәахьыҟам азы, ҩба, шәысзымдыруа. Аибашьра ацгәы еиқәаҵәа еиԥш иҳабжьысит. Иахьатәи ҳԥеиԥш азы зхы иамеигӡаз арԥарцәа рфырхаҵара аазырԥшуа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит ахәыҷқәа. Шьхеи мшыни ирыбжьаршәу ари адгьыл. Митәы зхызгахьоу, митәы збахьоу Аԥсны. Митәы зхызгахьоу, митәы збахьоу ари адгьыл иаԥшәымоу аԥсуаа. Ашьха уарбаа, ахақәиҭра зҟазшьоу, аԥагьара злоу, аҳаракыра зыԥсҭазаароу, иахьеи уахеи зышьхақәа ирхаҭәраауа. Уара уҭынчра еилазго, ушьапхыцқәа налырҟьа, иҵҟьашәҟьа изго. Уара дуаҩызоуп, улаԥш зху, адгьыл зшьапы ықәгылоу аԥсуа. Аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Беслан Абашиӡе иҷкәын иазгәеиҭеит: Гәышԥыла аӷа шәиҿагылан дҭашәырхәон, шәара шәхаҵара ажәлар ргәы арӷәӷәон. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит аибашьра аветеранцәа рфырхаҵареи ргәымшәареи азы. Иҭабуп даараӡа иҟашәҵо шәара. Есышықәса сара абарҭгьы среиҵын, есышықәса иҟашәҵо сааины ишәҳәо акәын, ҳветеранцәа ирҳәо акәын, ҳаззыӡырҩуаз, ҳа ҳахәыҷқәан иҳаздырӡом иҟаз, ҩышықәса ракәын са исхыҵуаз, аибашьра закәыз са исыздырӡомызт, аха абарҭ аветеранцәа иҟоу ишәҳәо ала, шәара иҟашәҵо ишәҳәо ала иаҳгәалашәо. Рыхьӡ кашәара акәӡам иҭахаз аибашьра. Шәарҭ аветеранцәа гәабзиара Анцәа шәаҭәеишьаат, шәышықәса шәҳамазаап, шәара шәылоуп иахьа ҳаԥсы ҳаԥсшәала ҳазцәажәо, ҳаԥсынра зҳамоу. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, шәагымзааит Аԥсынра! Фырхацәа ршьала иӡрыжәу ҳбираҟ аиааира исимволны ҳаԥсадгьыл ихашәыршәырлааит наунагӡа. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Эфир Гудаутского телевидения продолжает информационная часть русской службы. 14 августа 1992 года, день начала грузино-абхазской войны. Это день памяти защитников Отечества, день скорби и молитв. Мы чествуем в этот день героев Апсны и тех, кто не дожил до победы. Герои, которые не дрогнули, выстояли, победили, навсегда останутся в наших сердцах. 30 сентября вся Абхазия отмечает День Победы. Поздравляем весь народ Абхазии с 29-й годовщиной со дня освобождения нашей Родины от грузинских фашистов. Желаем всем мирного неба над головой и как можно больше счастливых моментов в каждом прожитом дне. Уважаемые телезрители, предлагаем вашему вниманию мероприятия, проведённые к Дню Победы. Победа в Отечественной войне — подвиг и слава нашего народа. Как бы ни менялись за последние годы факты нашей истории, 30 сентября, День Победы, остаётся неизменным, всеми любимым, трагичным и скорбным, но в то же время и светлым праздником. Традиционно в городе празднования начинаются с возложения цветов у памятника погибших воинов в Отечественной войне народа Абхазии. В памятной церемонии участвовали руководство района, сотрудники администрации, ветераны войны, общественность, школьники, а также родные и близкие погибших и гости республики. Сторечию Победы начался с ведущего заместителя военкома Романа Цугба. Затем минутой молчания почтили память погибших. Далее слово предоставили ветерану Отечественной войны народа Абхазии Джамалу Айба. Уважаемые соотечественники, дорогие гости! От имени Республиканского совета ветеранов, инвалидов войны Абхазии примите искреннее поздравление с этим великим всенародным праздником Днём Победы. День Победы для нас — это день памяти, день национального достоинства, день единства братских народов, совместно боровшихся против грузинских захватчиков. В эти дни мы вспоминаем о героях Отечественной войны народа Абхазии, чтим бессмертный подвиг, совершённый во имя независимости, мирной жизни, светлого будущего. От лица всех матерей председатель комитета родителей погибших защитников Абхазии Эмма Ермолова поздравила всех жителей с Великой Победой. Предоставляется главе Ярославского муниципального района Ярославской области Золотникову Николаю Владимировичу. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые ветераны, уважаемые. Добрый день, дорогие наши побратимы. От ярославцев и себя лично я сердечно поздравляю вас с праздником, с праздником Победы и независимости. Вечером этого же дня в центре города по проспекту Героя прошёл праздничный концерт, посвящённый Дню Победы, на котором приняли участие звёзды абхазской эстрады, а также народный ансамбль из Ярославля «Доброяр». В канун Дня праздника в нашем городе было проведено ряд мероприятий, посвящённых 29-й годовщине Дня Победы Республики. Праздничная неделя началась с приглашения главы района Баграта Бужгуа матерей погибших воинов и медсестёр, которые принимали участие в Отечественной войне народа Абхазии, и выразил большую благодарность за то, что в то тяжёлое время не побоялись стоять рядом с бойцами в защиту нашей Родины, а также вручил им цветы и конверты с денежным поощрением. Шьҭанахыс абзиара ҟалеит ҳҳәо, абзиара ҟалааит убриоуп еиҳарак. Аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп. Шәаҳгәалашәоит, иҭабуп, дад. Также в этот день заведующий отделом образования Адам Архаразия пригласил работников в педагогической сфере, участников военных действий, и совместно с председателем профсоюза работников образования Чечба Изольдой поблагодарили собравшихся за победу в Отечественной войне народа Абхазии. Пожелали им на долгие годы оставаться в строю победителей, всегда сохранять бодрость духа и хорошее настроение. 28 сентября в Кланарховской средней школе имени Даура Ахпа провели праздничное мероприятие, посвящённое Дню Победы, на которое были приглашены ветераны Отечественной войны народа Абхазии. Устами школьников прозвучали стихи, песни, миниатюры из военной жизни и многое другое. Аԥсны, сыԥсадгьыл зда сымам, сыхҭыӡаауам, исабом, иагьсабом. Ԥхыӡ избар ихазҵуадаз, иақәгәыӷуадаз ари еиԥш? Уқалақьқәа, уқыҭақәа танкқәа рыхрысуеит. Рыцҳашьарада ауааԥсыра ирылахысуеит. Аҳаирпланқәа, ухәышҭаарақәа бомбала иԥсышәыркуеит. Ууаажәлар еибарҵәоит. Ари зхызгода? Аԥсны! Абжьыуаа! Бзыԥаа! Аԥсуа жәлар шәызгәаӷьыз дарбан? Дарбан мышьхәала ишәыӷрагылаз? Знык шәҽыжәлара иаԥсамыз. Благодарственные слова к присутствующим ветеранам и памятные речи в честь погибших растрогали всех пришедших на мероприятие. Сын погибшего Беслана Абашидзе Инал выразил благодарность всем присутствующим и пожелал ветеранам крепкого здоровья. Иҭабуп даараӡа иҟашәҵо шәара. Есышықәса сара абарҭгьы среиҵын, есышықәса иҟашәҵо сааины ишәҳәо акәын, ҳветеранцәа ирҳәо акәын, ҳаззыӡырҩуаз, ҳа ҳахәыҷқәан иҳаздырӡом иҟаз, 9 шықәса ракәын сызхыҵуаз, аибашьра закәыз сеиздырӡомызт, аха абарҭ аветеранцәа иҟоу ишәҳәо ала, шәара иҟашәҵо ишәҳәо ала иаҳгәалашәо. Рыхьӡқәа шәара ракәӡам иҭахаз аибашьра. Шәарҭ аветеранцәа гәабзиара Анцәа шәаҭәеишьаат, шәышықәса шәҳамазаат, шәара шәылоуп иахьа ҳаԥсы ҳаԥсшәала ҳазцәажәо, ҳаԥсынра зҳамоу. 27 сентября в честь 29-й годовщины Победы группа трансферов совместно с Гудаутской центральной больницей провели акцию по сбору денежных средств для ветеранов Отечественной войны народа Абхазии, инвалидов первой, второй группы. На сегодняшний день акция охватила не всех участников войны, но по мере возможности будут продолжаться. Сообщество трансферов Абхазии ҳаԥшьаҩцәа ныҟәызго атаксиқәа Гәдоуҭатәи абольница анапхгара ҳавагыланы аԥара еизганы аветеранцәа рзыҳәаны 29 шықәса аиааира ахыҵразы ҳамҭас ираҳҭар ҳҭахуп. От лица всех ветеранов войны Ражден Анкваб выразил благодарность за оказанную помощь. Ҳахьшәгәалашәаз, уи ҳа ҳаицәоугьы акаска ианкылоугьы ауаа ыҟоуп, урҭгьы ҳгәалашәоит, егьи ҳцәҭахазгьы ҳгәалашәоит. Уаҳа иҟамлааит абри рыцҳара иҟало ҩыза, иахьа абна ҳганаҿгьы ҳгәылацәа рҟны убрагьы рыцҳара ауп, убригьы ҳҿы иҟоушәа иаҳԥхьаӡоит, убригьы хәшәык аиуратәы, аҭынчра ҟаларатәы шәаԥхьа абзиара шәақәшәо шәашьҭеиҵааит. Амолодежь ахәыҷқәа игылоу абри аибашьра иаҳбаз ҩыза рхаан иҟамлааит. Иҭабуп еиҿызкааз зегьы ҳәа шәаҳҳәоит ҳхырхәаны. 28 сентября дети и воспитатели с детского сада номер 5 «Кубрыц» возложили цветы к памятнику жертвам Лазской трагедии. Дети у памятника исполнили строки абхазских поэтов, в которых отражены события Отечественной войны народа Абхазии, стремление к победе, любовь к родине и близким. Амра каххаа иԥхаларц, сыжәлар гәырӷьо инхаларц, уаҳа аибашьра ҟамларц. Иахьа ныҳәоуп, аиааира иамшуп, ахәақәиҭра Аԥсны иазааит, аибашьраҿы аиааира ргеит, ахәақәиҭра ҳа иаҳзаргеит. В конце они запустили в небо воздушные шары в память о тех, кто не вернулся с войны. Ко Дню Победы 30 сентября на гудаутском стадионе имени Льва Ажиба прошёл товарищеский матч с участием местной футбольной команды «Рица» и команды из города Новосибирска под названием «Гудаута», образованной в 2008 году нашим соотечественником. Главный тренер Алексей Приходько поделился с нами своими впечатлениями от встречи и рассказал о истории создания команды. Ну, наша команда была создана в 2008 году. Название её такое оригинальное появилось в результате того, что я сам вырос здесь, в городе Гудаута, занимался в нашей гудаутской спортивной школе. Мой первый тренер Шамба Владимир Астамурович. Какое-то время я был профессиональным футболистом. Когда закончил профессиональную карьеру, перешёл на любительский уровень, и так получилось, что среди своими друзьями создал команду. Когда возник вопрос по названию команды, естественно, у меня вопросов не возникало. Единственный был вопрос: либо «Рица», либо «Гудаута». Но «Рицу» все уже знают, команда ДК есть, поэтому появилось название «Гудаута». Всем желаю, главное, здоровья и мирного неба. Сейчас в это время очень актуально, чтобы мирное время было над головами. Не дай бог пережить ещё такую войну. Пускай войны не будет. Все пускай радуются жизни, наслаждаются. Всем мира, счастья, здоровья. Игра прошла в дружеской, непринуждённой атмосфере и завершилась со счётом 3:1 в пользу гостей. Уважаемые телезрители, на этом праздничный эфир подошёл к концу. Мира вам и добра! Абзиара шәымаз иахьа ҳныҳәатә концерт ахь имҩахыҵыз зегьы. Ҳаҭыр зқәу аԥсуа жәлар, ишәыдаҳныҳәалоит ԥсыцқьала иеиқәырхо, зыԥсҭазаарақәа хҭынҵо Аиааира 29 шықәса ахыҵра. Ҳфырхацәа рыбзоурала ичаԥо Аиааира нагӡара ақәзааит! Аха иаҳгәалаҳаршәап шаҟа ихьанҭаз ари аамҭа аԥсуа жәлар ҳзы. Арҭ амшқәа рзы ҳажәлар ирнырит ахьаа, агәырҩа, анаҩс агәыӷра. Имгәыӷкәан иԥсхьада. Ҳәарада, Аԥсны иреиӷьыз арԥысцәа аӡәык нарыжәҩахыр еибыҭа аӷа иҿагылт. Иазгәаҭатәуп аӷа иҿаԥхьа ишықәгылаз аԥсуа жәлар рнырҵәара. Уи иаҿагыларц азы аԥсуаа ҳҵеицәа инарыдгылт Кавказ иқәынхо ажәларқәа. Иқәԥон, ршьа карҭәон Аԥсны аԥацәа. Гәышԥыла аӷа игәыдлан дҭадырхон. Ашьа рҩаш илагалан ҳажәлар рыԥсы еиқәдырхон. Уажәы асценахь дааҳаԥхьоит ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Гәдоуҭа ақалақь фырхаҵа иаланхо, Гәдоуҭа араион иқәынхо, ианакәызаалак Аԥсны агәеисыбжь ахьгоз Гәдоуҭа ҳәа абас рҳәон, наунагӡа акәзаат абри, ҽаанбзиала шәнеиааит, араион ахадара ахьӡала, аизара ахьӡала, зегьы-зегьы ҭаҳцәала шәгәырӷьо, аныҳәала аӡәи-аӡәи шәеиқәгәырӷьо, иахьатәи амш ари иаҳзаазгаз Гәдоуҭа араион иқәынхо ҳҵеицәа азы иҿаԥхьа ҳхы алаҳарҟәо ҳаҟам, нагӡара ақәзаат абри иахьаԥшымра ахақәиҭра ҳзаазгаз анацәа иахьа иаҳзынханы иҟоу шәҿаԥхьа схырхәоит, аветеранцәа ҽаанбзиала ҳәа шәасҳәо, шәмаҭацәа гыланы шәныҳәа ҿырҟәо убри шәахаанхо ҳазшаз Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәнеиааит, агәырӷьара ҟалааит, аӡәи-аӡәи пату еиқәҵаны, абарҭ шԥаныҟәои бакаҳа, ианакәызаалакгьы ирҳәон Лыхнашҭа ҳәа. Убригьы хара имгакәа убыс агәыӷра ҳамоуп, убра ҳаиқәшәоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аныҳәақәеи агәырӷьарақәеи ҭаҳцәацыԥхьаӡа ишәыманы Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәнеиааит, иеиқәшәаз зегьы, ара қыҭацыԥхьаӡа иахьықәзаалак иахьа, ара ауаа маҷуп ҳәа сҳәаӡом, избан акәзар, иахьабалак абаҟақәа гылоуп, рызегь абри иахьа имҩаԥыргоит, убарҭ рызегь ҳҵеицәа роуп, ҳқыҭа, ҳраион иалҵыз роуп, сшәықәсуп зегьы, ҽаанбзиала, агәырӷьара, ажәҩан цқьа, амҩа лаша, аҿар иахьа абра наҟ-ааҟ иҳакәшаны игылоу, ҳара иаҳбаз арыцҳара, агәаҟра, убри аҭоурых аҿы иазынхааит, рыжәҩан цқьазааит, рымҩа лашазааит, ҽаанбзиала, шьарда аамҭа, Гәдоуҭа ақалақь фырхаҵа, араион иқәынхо зегьы ишәасҳәаша Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәнеиааит, зегьы сшәықәсуп, ҽаанбзиала шәнеиааит. День, о котором слеза на щеке, кровью багряной покрыт на заре, радость и горе, вплетённая в ней, родины нашей, сестёр, матерей. В битве с врагом положили сердца, увековечили память века. Дети Абхазии, встаньте со мной в день, когда мы победили с тобой. Встанем, братьев помянем, зажжём свечу, если души воскреснут, врагу на беду вспомним сотни бессонных ночей, и осветят страну тысячи свечей. Гордость за Родину, гордость за честь. Мы в этот день забываем про месть. Пусть назовут в этот день имена братьев, которых война унесла, чтобы детей наших смех не угас. Выполнив с честью отчизны приказ, вы победили вот этот день, праздник Победы, спокойствия день. Встанем, братьев помянем, зажжём свечу, если души воскреснут, врагу на беду вспомним. сотни бессонных ночей, и осветят страну тысячи свечей. Амра ҿыцгылеит иахьа Аԥсынтәыла, ҳашьхақәа рымҵан иныҳәоуп иара. Ҳашәақәа ҿыцуп, ҳҿыцуп зегь рыла. Амҩа ҿыц иқәлеит иахьа Аԥсынра. Ицаҳәома? Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иахурхыз аԥшьы, удгьыл хазынаҿ ужәлар ршәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Амца мацәысуа ҳашҭа ианҭала, нхыҵи ахыци ҩагылан иԥшьеит. Ашәҭыц иаҩызаз арԥарцәа ршьала, ашәҭыц иаҩызаз ҳаԥсадгьыл рыхьчеит. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иахурхыз аԥшьы, удгьыл хазынаҿ ужәлар ршәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Ахәрақәа рнахып ҳтәыла ианылаз, амҩақәа шьҭаҳхып иӡыз иԥшыз. Аԥсуа бираҟаҿ аԥсуа напыраз, амра иагәылҵак наӡаӡа ианыз. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иахурхыз аԥшьы, удгьыл хазынаҿ ужәлар ршәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Удгьыл хазынаҿ ужәлар ршәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеи! Иахьатәи амш ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳзоуп изылашо амра. Иахьатәи амш ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳзыҳәаноуп изылашо амза. Амҩа ду сызну зынӡа ириа, аха сааигәа са сҩызцәа аныҟоу сацәшәом акгьы. Гәыкала исҭахуп сааигәа иҟазар, сара бзиа избо са исааигәоу зегьы. Иахьатәи амш ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳзоуп изылашо амра. Иахьатәи амш ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳзыҳәаноуп изылашо амза. Амра ангыло уаргьы уаҵгыла, уи џьашьа саркьаҿы иубо ауаҩра. Иахьатәи амш ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳзоуп изылашо амра, изылашо амра. Иахьатәи амш ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳзыҳәаноуп изылашо амза. Шәара шәзыҳәаноуп изылашо амра. Иҭабуп, аҩызцәа! Зашла луна, и звёзды ярко светят, и соловейка в роще залился. А мы одни с тобой на белом свете, счастливей парочки найти нельзя. А мы одни с тобой на белом свете, счастливей парочки найти нельзя. Эх, пой, пой, моя гармонь, да песня пролетит над Волгою рекой. Эх, пой, пой, моя гармонь, да песня пролетит над Волгою рекой. Фырхацәа рыбзоурала аиааира чаԥоуп, аԥсуа бираҟгьы шәала икәабоуп. Зхы иақәиҭу тәылан Аԥсны еиқәырхоуп, ахьыԥшымра наӡаӡа ҳара иаҳшәахоуп. Зыжәлар хазына, аԥсуаа шәхаҵкы, аиааира ду шәаднаҳәалаз, шәагмыз Аԥсны! Шәыгәҭакы наӡалааит, шәгәахәтәы шәахьӡалааит, наӡаӡа ҳаԥсадгьылаҿ шаԥшәымоу ҳаанхааит!